dom goméisi mar boltúirt an cummórtas dausanocht. Feic, tá náit long goméil tan a man, mám agus iad agus gachtain an seo. Céin cum a bheith armúna dagan sé. Beidir gachtain Tom é. Trí. Tom? Trí. Ná leirtlam, tá méid cór hain, Joe. Céir is ar siúl agus? Cyn jail le seo. Tá méid fearlam chun is dausa. Bhí me I gcóí a ggéir am daus le hí so. Fo mé leabhar ón leabhanin, agus tá ní mé féin am múna. Céir a ceapan sibh. An acha tú Jack trí hans? Níl a Tom, ach is go féin céic ó gan nó ach go míon sé na léonnta seo. Hey Mags, ó spéisiú Chris Jacksa comórtas. Le cé? Lomsa. Tom drééis sé bheith clochta. I was born to boogie baby. Typical. Kyle to Kill.